Прошла ярмарка 22 февраля 2026 года. Ага. Хата ляты? Таатта. А? Таатта. Таатта. Таатта, ха. А. Аатта таргытын этэҕин да? А? Аакын этэҕин да? Аатым Аатыҥ суохта. Хата баар буолуохтаах буолла диэти. Это быһах оҥорор ки ааттаах суоллаах буолуохтаах ба. Э хата ляны? Таатта Ытык Күөлэ. Ытык Күөлэ. Аатыҥ ким диэни? Максимов Семен диэн. Максимов Семен. Аха. Быһаҕын төһө сыаналааҕый? Онтон 8-12 этэ. А? 8-12. 8 тыһыынча 12 тыһыынча да. Э, 8 тыһыынчалаах ханныгый? Бүппүттэрэ. Бүппүттэрэ да. Э, здесь ножи закончились, остался один нож за 12 тысяч. Мастер из Татты. Начали. А, здраволарын, так. Аатыҥ ким диэни хатааллааны? Максим диэн. А, Тааттаҕын ытык Э, Тааттаҕын диэ. Аха. Быһахтарын төһө сыаналаахтарый? Балталыылар. Аха. Баҕасты. Аха. Бу орто баҕасты. Бу онну. Э, бу онну диэ. Э. Аха. Так, аха, дорооболорун хаттааллааты. Аха. Аха. Ким диэҥини? Аппааты. Аха. Дьэрэ быһахтарын төһөн ылахтары? Ана Эттэ тыһынчаабыт үчүгүдэн быһыччы. Аха. 12. Аха. 18 сүүрбэ. Э. Аха. Сыана бүттэ. Аха. Дорооболорун. А ким диэн аттаахыный? Орото Виктор. Аха. Хаталян. Таатта. Таатта, аха. Э, быһахтарын төһө саҥалаахтарый? Аҕыстан аҕыстан аҕалла. Аҕыстан саҕаланар диэ. Аҕыска дылы. Э, аҕыска дылы диэ. Ютубка тааран да. А ютубка таарыам аха. Аха. Ким диэни? Э, туох Николай Барамыгин диэн. Николай Барамыгин диэммин. Николай Барамыгин. А, 17 тыһыынча подписчиктаахпын аха. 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 Так, а, блогербын а. Эһи ким диэҥити? Сыһып аяқ сөйлесін. Аха, эмиэ тааттаҕым да. Ытык Көл. А, Ытык Көл. Аха, быһахтарын төһө сыаналаахтарый? Бу алта сэттэ тыһыынчаттан саҕалаан 15 тыһыынчаҕа дылы. Э. Аха. Бу хайда да не тайда. Э, ким диэҥити? Мастер ким диэҥити? Үскэ доллар буоламмыт. Толик Иванов. Аха, Араспаанньа? Иванов. Иванов, аха, аллараа бэстээхтэ. А, отон оҥоһуктарын сыаналарын кэпсиигин да? Теке тыһыынча Ростовнай буолар. Аха. Үөстээх барыта тахсуу. Аха. Половойтан таһаарабыт. Аха. Онна Ата быһахтарын бу төһө сыаналаахтары булахан быһахтар. Быһах маастара бу Николай Костромин. Э, Николай Костромин, а, здорово. Аха. Эн эмиэ лара бэстэхтэллээнда. Аха. Оны бу мен мастерской бабыр оны. Аа. Бииргэ үлэлиибит. Э, бииргэ үлэлиибит. Аа, дьэрэ быһахтаргын кэпсээн. Аа, бу товарым тоото бу хайыр анньылар оҥорор. Бу буолары. Аха. Бу Алексей диэн биһигин иккиэн быһахтар иккиэн оҥоробут. Аха. Бу кэргэним Саша бу кожа тохтору оҥортуур. Аха. Маннык барыта ручной үлэ бу. Э. Кошелектар, игиннэр, Аха. Аа. Билигин бары дружной командой. Аа, э. Один раз оҥоһуу барытын оҥоробут. Э. Ото сыаналара төһөнүй быһахтарын гиэнэ? А, Тарас. 9, 10, 12. Аха. Сороктор ыарахан оҕустар баалар. Э. 14 дии. Аха. Э, ситиһиилэри. Аха. Дьүүллүүр сүбэ билигин бэйэтин санааларын түмэ уонна сыаната олорор. Бу оҥоһуктар дьүүллүүр сүбэ көрүүтүгэр буолбакка норуот эмиэ көрүөхтээх диэммит билигин Колесо. кэминэн Хатаалааты эһиги? А? Амма да? Хомус уон тыһыынча да? Хомус 10 10 тысяч. А, здорово! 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 Хомуска төһөтөн көрдөрөбүт да. Давай төһөтөн көрдөрөм да. Төһөтөн көрдөрөм буолла. О, олох машина диye. Ситиилэри Николай Иннокентьевич Акимов беһунтыһынча суммалаах уу-харчынан бириис туруорар. Бүгүҥҥү бу түһүмэх кыайыылааҕа уу-харчынан 50 тыһыынчаны дьиэтигэр илдьэ барыаҕа. Adın sonu kim gene? Denis Stepanoviç. Э, bu ha, Leonid Stepanoviç. Hatta hadi Таатта ханныга? Э, дьиэ. Ийэм дойдута. Уус-уран оҥоһуктары оҥорор манан дьыала буолбатах. Бу манна уус сатабыла өбүгэтиттэн бэриллибит Э, ким диэҥити? Федоров Василий Иванович. А, хантан даҕаны? Ньурбаларбыт. Э, Ньурбалар китте. Атаак куорат команда үлэлиибит. Э, манна куоракка баар китте. кыттааччы Ото быһахтарбыт сыаналара төһөнүй? Бести, түөт аҥаарды. Сотору кэминэн кинилэр туох материалтан оҥорбуттарын Бастакы ылбыта дьарыгыраадьабыт. Былырыын дьарыгата билигин уже атыыга киирэн эрэр. Э, киирэн эрэ атты. А, чэ ситиилэри. Наачы. Быһахтары сыаналыы олороллор Леонид Говоров, норуот маастара Александр Данилов Хаҥылус, норуот маастара Тимир Ууһа, Бу ким куйаҕай? Саха Тимир Ууһа Аха, сыаната төһөнүй? 1 200 Суохапчылаах уус. Вооружение якутского Үлэ мотора киһитэ 1 200 анал 000. номинация Ото бу хаһаайына батастар Карл төһөн улахтары? Александрович Билюкин Бу батастар төһөн уонна улахтары? Кылыс. Россия уонна Бу Саха 400. сирин Аха. норуотун Бу маастара коллекция. Э, Роман Ильич Готовцев Унизу Мындыр это уус. кылыс. Болго. Хаҥалас болгота. Э. Урукку өттүгэр биһиги Аакыт ким диэни? аҥардастыы Аакыт ким диэни хатайлааты? Марка Роман диэн. Аха, хатайлаан. Хантан ыллаан? Манна куоракка олорор. Э. буоллахпытына бүгүҥҥү күрэххэ Дорооболору. элбэх материалтан Э, тутуллан бииргэ турар араас оҥоһуктар кэллилэр. Бу оҥоһуктар быыстарыгар кыбытыы курдук анньыллыбыт үрүҥ көмүс. Ону сэргэ араас кыыл муоһа бу муоска дьүһүнанын биир сүрүн буолар. Манна Hürübe sedinde. үгэс Төһөлиэтин сыанатын? Э, сүүрбэ тыһыынча диэн. Аха. Ким диэн ааттаахытый хатайлааты? Александр Борисов диэн. Аха. Э, хорообут диэн. Ото быһахтарын төһөн ылахтары? Бу манна. Бу холобура маннык быһах 9 тыһыынча. Э, Бу 10 тыһыынча. э. Аха. Э, сөп ситиһиилэри. Бүгүҥҥү күрэххэ уопсай уонна кыттыылар уонна бу биһиги сүрүн быыстапкабыт үс улахан күрэхтэһиилээх түһүмэҕин саҕалыыр күрэҕэ буолар. Аха. Эһи ким диэн ааттаахытый? Хантан ыллааты? Нам. Э, а, ситиһиилэри. Э, Дорооболорун эһи хантан ыллааты? Таатта. Таатта аатын ким диэний? Артем. Аха. Бу быһахтарын сыаналара төһөнүй? Сэттэлии. А? Балар сэттэлии. Аха. Бу аҕа саҥа. Бу аҕа саҥа. Бу Аха, дорооболорун. Так, ким диэн ааттаахытый? Аха. Чурапчыта. Э, Чурапчыта ыллаан диэ. Быһахтарын төһө сыаналаахтарый? Чурапчы Дириҥэ. А? А? Аҕыстыы. Аҕыстыы. Бүүрэ диэки. Артистар түһэрэрги, ийэ көмүллэнэр. Дорооболорун. Э, ким диэҥити хантан ыллааты? Тохом Степаниями. Аха. Таатта баайаҕа. Э, Таатта Баайаҕа диэ. Аха. Быһахтарын төһө сыаналаахтарый? Араана 12. А, Аха. Белорусский Андрей. Аха. Хаттайлааны? Таатта баайаҕата. Таатта баайаҕата. Төһө сыаналаахтары быһахтар? Алтаттан аҕалаан кыра быһахтар. Аҕас стандарттар аҕыс тоҕус. Отон бу ким кыра быһахтар төһө сыаналаахтар? Балтаралылар дии. Дорооболорун эһитин диэбити. Байдам Уус. Аха, Байдам Уус диэн да? Ээ, Байдам Уус. Ээ. Оҥоһуктарга тарааһынай элбэх эбит ээ. Элбэх аа. Аха. Кэргэмминээн оҥоробут. Ээ, молодец. Так, здесь русские сувениры. Ага. Ким диэҥитий дороолу? Здравствуйте. Ага. Уус Патахтай. А, уус буолтаххын да. Ото бу ким быһахтарай? Осипов Степан. Осипов Степан генин. Хатталлары? А? Бүлүүттэн да? Аха. Дорооболорун. Эй, ким диэҥитий хатталлааты? Федор диэммин бүлүүттэ сылдьабын. Ээ, бүлүүттэ сыллаан диэ. Аа. Аха. Төһө сыаналаахтарый быһахтарын? А? Төһө сыаналаахтарый? Эттели. Эттели диэ. Аа. Аха, дорооболорун. Аха. Бу ким быһахтарай? Хатта иһиллэр? А? Аха. Эһи бэйэҕит киэнэ да бу? Аҕаҕыт киэнэ да? Аҕаҕыт аата ким диэний? Сергей Николаевич. Ай, аха. Төһө сыаналаахтарый быһахтар? Дамасская сталь. Бу хастааҕый? Сэттэ тыһыынча. Бу Дамасская сталь. Дамасская сталь по 25 тысяч. О. Аха, хаталла кимден атахыт? Хаҥалас улууһуттан Новоустов диэммин Нөмүгү нэһилиэгэ. Бүгүн бу Хаҥалас улууһун уустара диэн буолан делегация буоламмыт киирдибит. Дархан уус диэн көрөххө. Онно бу выставкалыы күрэхтэһэ киирдибит. Аха. Бу ким быһахтара кэпсиин да? Бу Өктөмтөн Чаппай нэһилиэктэрдэр Илья Васильевич быһаҕа, быһачча барыта удьурҕайтан оҥоһуллубут Бу Соломонов Петров Сергей Соломонович киэнэ Матыя. Бу реплика музей музейный. Илья Васильевич быһахтара бу мин оҥорбут быһаҕым Здорово. Барта кэминэ. Здорово. Чарова. Онно турар. Здорово. Василий, Георгий Игоревич. Здорово. Бу тэрээһиҥҥэ мин быыстапка дьааһыгар этэрэй буоллахпына, бу көрдөрүүгэ кэлэн турар оҥоһуктар бүгүн кинилэр кирдирик сөп тураллара бу эрэ күн буолуоҕа. Онон күндү доҕоттор, бу быыстапканы О, аха, здороволорун. Здорово. Ким диэн кити хаталлааты? Аха уттарбыт. Аха. Дэрэ. Тугу тугу атыылыгытый? Атах таҥаһа, оннук маннык сувенир, тирии, аа коллекция кэлбитэ, айыҥҥы диэн рубашкалаах, толстовкалаах. Э, наша ди. Э, ситиилери. Здорово. Здорово, Николай. Здорово. Ага. Э, манна туох быһыытынан, ыаллык быһыытынан уонна тугу көрдөрөҕүн да? Жюри? А? Жюри? Э, жюри. Э, молодец. А. Практически өттүнэн көрүөхпүт. Ага. Балык кыһаан, эт кыһаан, онон били практикатыгар хайдах бэйэтин көрдөрөрүн баһаарыахпыт. Э, бэт аха. Наче. Так, э хаталлааты бэҕит Таатта көллөрөбүт. Э, көллөрөҕүт дии. Аха. Э, бу бэҕит быһахтаргытта. Бу бэйэ быһахтарбыт. Аха, сыаналара? Бу аҕыс оболар уонну хадвина сатимуш биллэрэ. Э. Аха. Аллах. Бу караха ди. Онтон бу бу кимини? Бу мин үлэм. Аха. Хотохон диэн. Аха. Төһөнү сыаната? 30 тыһыынча. 30 тыһыынча. Ханнык каналы? А? Ханнык каналы? Ютубка, Ютубка Николай Барамыгин диэн Ник Бара. 17 тыһыынча подписчиктаахпын. Рутубка мен таһарым. Аха. А, дороголарын. Саха устарын тумус туттар дьоно Борис Федорович Неустроев Мантан уонна Сарыал Константинович Билюкины кытта бииргэ үлэлэһэн төрүттээбитэ. Кини төрөөбүт республиката улууһа сайдыан ис сүрэҕиттэн баҕарара, Тааттаҕа спорт, урбаан сайдыытыгар үлэлээн испитэ. Саха уһанар искусствотын сайыннарар сыаллаах быһа устарын уус Дороголорун ким диэҥитин хатаалааты? Ньурбаттаһадьан, Аха. Уйбаанньам. Аха. Бэйэн быһахтарында. Төһө сыаналаахтарый? Тоҕус, аҕыс, уон, араас. Дьэ ситиһиилэри. Саха сирин тимир бастакы ыһыаҕа Таатта улууһун Хатаалаҕыный? Чурапчы. Аа, ким диэний? Ерсан диэн. Аха. Лера быһахтаргын кэпсээрэ. Быһахтарым диэн иккитин четверка лаатын оҕонобут быһахха бу барашка бүппүтүрэ кэртэн Основной рабочий быһахтары оҥоробут. 13-тен 14-ке, 15-ке 40 13 тимиртэн оҥоробун. Үлэҕэ быһахтары. Буоллаҕына Истина Иван диэн Чурапчы быһахтара. Кини быһахтара диэн. Оттон манна Дьокуускайга атыылыыгыт ту быһахтары? Дьокуускайга оо Дьокуускайга таабаппыт. Закаһынан оҥоробут. Закаһынан оҥоробут диэн. Ону хайда дьоннор заказтыахтарын сини? Ото ото дьиҥинэн Чурапчыга эдэрбэт радионан хайааччылар. Ата буоллаҕына туохха бэстээххэ туттарааччы. Сарыал маҕаһыыҥҥа. Сарыал маҕаһыыҥҥа диэн. Узек хаҕа аҕыйахта туттарааччы. Ата билин основной нар закааһынан үлэлиибин. Үөрэх ыйым буолан арыйчы аттарынаммын. Сөп. Молодецтар ситиһиилэри. Дороолорун. Аха, хатта иһиллэҕитий ким диэннэргити? Биһиги атылыы сылдьабыт. Атылыы иһиллэҕит. Оттон бу ким быһахтара иччоҕуна? Баайаҕа оҕустарын быһахтара. Баайаҕа генэ Таатта да. Мин улума диэтилэр. Да, хотя, очень много ножей, очень много мастеров, география намного шире, чем в прошлые годы.